Sou, zur Erënnerung, mir musse fortlafen. Ja, wéi gesot, mir musse fortlafen, mir dat ganzt Spill iwwer. Das SWAT-Team rückt vor, Faith. Such einen Weg daraus. Ja. Bon. Jumps. Lecker. Wéi gesot, also ech man dat e bëssen schnell. Well et jo och net sou wichteg ass fir hei all Eck ze gesinn. An herno dann wann déi aner halt spillen, dann ass et och vläicht bëssen interessant wéi lo hei duerchzerushen. Der meint das ernst. Schwing deinen Hintern zum CEC News Gebäude. Ich suche dir einen Weg da raus. Ähm, vill Action brauch een sech, also et ass schon Action am Spill dran, mee esou vill Kampfsaachen sinn éischter net dran. Also et kann een och halt Géigner entwaffnen an virdrun hu mer gesinn, wou ech Ah, okay. Ja, dat ass wann een net spréngt. Et kann een d'Géigner entwaffnen an och d'Waff benotzen. Dat kënnt éischter zum Schluss vum Spill, wou e bësse méi, wéi soll ech soen, e bësse méi eescht gëtt. Ech weess net. Ja, ja, schéiss du roueg. Oh, okay, lo hal op. Okay. Das war näischt. Ja, ech wollt hei am Fong eng Ofkierzung probéieren. Mee ja, ech darf och failen. Das ist aber hier mit so. So, so. Ah. So. Dat wollt ech. Ja, firwat dinn ech mer heiansdo wéi? Ma wann ech, also firwat rullt et sech heiansdo net of? Dat ass ganz einfach, wann ech den Knäppche fir ze wécken net drécken. Dat ass halt esou agedeelt, datt een, wann ech mech bécken, dass, also dass halt alles, Nee Knäppchen ass alles wat d'Hänn maachen, also nee, nee am Fong net, alles fir ze sprangen an dat anert ass wat d'Féiss maachen, dat heescht fir am Sprong. Du hast dir in ein Wespennest gestochen. Nimm die Brücke über die Straße und lauf zur Centurion Plaza. Am Sprong d'Been unzezéien oder sou. Muss oppassen, dass ech him net déi ganz Zäit erabauen, soss kritt en näischt mat. Hier ist City Eye News mit einer Eilmeldung. Der Anwalt und Kandidat für das Bürgermeisteramt Robert Pope wurde in seinem Büro am West Arlen Drive tot aufgefunden. Bestätigten Berichten zufolge erlag er den Verletzungen aus einer einzelnen, präzise zugefügten Schusswunde am Kopf. Wir halten Sie über weitere Entwicklungen in diesem Fall auf dem Laufenden. Ech awer sinn du kommen. Ne kommt sie net. Okay. Da kommen se net. Ich habe hier Streifenwagen auf dem Weg zu dir. Du hast nicht mehr viel Zeit. Oh, verdammt. Sie versuchen dich einzukesseln. Schlag dich sofort. Ah! Ich probieren ze schnell ze maachen, dann geschitt esou eppes. Äh, si mer do? Ah, mam Lift, okay. Ja, ech wollt dat hei am Fong relax an enger Kéier maachen. Ech hunn geduecht, oh ja, dann, dann hues net vill Parts halt Ich am habe hier Ufank. Streifenwagen auf dem Weg zu dir. Du hast nicht mehr viel Zeit. Nächst Dag ass schon e bësse féilen. Deen nächste Level gëtt och, hoppla, deen nächste Level gëtt och nach e bësse méi kniffleg. Sie versuchen dich einzukesseln. Schlag dich zur Plaza durch. Sie versuchen dir den Weg abzuschneiden. Schlüpf durch, Faith, schnell. Ech fannen datt schonn zimmlech vill Cops hei sinn. Du Also musst déi dich zur dréinen dat Plaza richteg op. durchschlagen. Es gibt einen Weg durch die Tunnel da vorne. Atme gleichmäßig weiter und lauf, Faith. Egal was hinter dir ist, lauf einfach weiter. Auf der Plaza müsste es einen Ausgang auf die Bahnüberführung geben. Creed kommt auf die andere Seite und holt dich raus. Jo, ech si grad konzentréiert, dir méit der schon näischt méi soen. Ech probéiere fir elo hei zimmlech vill op der Wapen. Komme se e bësse weisen. Den Zeitlupe umaan, da wann d'Waff rout gëtt, kënne mer erëm entwaffnen. So, da kommen. An nach eng? Jo. Lauf weiter bis zur Bahnüberführung, das ist der einzige Weg. Do kommen wir puer. Boah, die brauchen wir ja am Fong net. Laufen nach da duerch. Also et kann een d'Spill ähm, ouni ee Géigner ëmzebréngen duerchspillen, och op schwéier. Mee et ass natierlech schwéier. Well zemools zum Schluss vum Spill awer zimmlech vill Géigner kommen. Bist du okay? Komm schon. Du hast dich gut geschlagen, Faith. Ich weiß immer noch nicht, warum die Cops so schießwütig sind, aber ich bleib dran. Und ähm, mach dir keine Sorgen um deine Schwester, wir regeln das. Verdammt, Merc! Irgendwas macht irgendwen nervös. Ich weiß nicht warum, aber sie sind mächtig unruhig. Hi, Sal. War schwer zu entkommen? Nee, die Cops sind einfach zu lahm. Aber sie sind ziemlich schießwütig geworden. Im ganzen Funk ist nur noch Pope-Thema. Die Cops sind heiß. Sehr heiß. Keine Ahnung, was los ist. Vielleicht stehen Vertragsverlängerungen an. Also Vorsicht da draußen, Cell. Also was soll der Aufruhr? Unsere Kleine hier hat Beweismaterial von einem Tatort entfernt. Jetzt ist jeder Cop der Stadt hinter ihr her. Ist das das Beweismaterial? Ja, es ist wohl aus einem Tagebuch. Der Rest davon war weg. Alles, was ich entziffern kann, ist Ikarus oder so. Und zum Höchsten. Ikarus. War das nicht dieser Grieche? Genau, sein Vater hat ihm Flügel aus Federn und Wachs gemacht. Dann ist der Kleine zu nah an die Sonne geflogen. Und keine Flügel mehr und kein Ikarus mehr. Wenn irgendjemand was gehört hat, dann er, das weißt du, Faith. Ja. Ich weiß, er ist kein Runner mehr. Aber er hat Kontakte. Irgendwann begegnet ihr euch. Wollen wir wetten? Wer? Jackknife. Drake weiß, wo Jackknife steckt. Er ist auf den Dächern beim alten Trainingsgelände der Runner nahe der Kanalisation. Aber auf dem Weg dahin wimmelt's nur so von Cops. Du kannst den Kanälen bis nach Hampton Town folgen. Also los. So, lo probier eng. Brauch eng Ofkierzung, ech weess net ob ech se kréien. Ah! Bal. Well am Fong misst ech elo esou do eropklammen an do riwwer an do an do. Ech hunn awer elo Bock dat hei ze probéieren. Nee. Okay, nach ee Versuch an dann. Okay, dat do gëtt net. Nach ee Versuch. Ah, okay, machen wir nur so. Nee, auch noch. Ja, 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 nee. Oh, nach zu spät aufgesprungen. Okay. Nein. Okay, das ist gut. Aber das ist auch so den Reiz vom Spiel. Ich finde dann wirklich die, die, die Ofkierzungen, die dann die Leute fonnt hunn. Also ech weess se halt vun, vun YouTube, well ech do äh, Weltrekord-Runs gekuckt hunn. Das ass wierklech Muss een ausprobéieren fir dat ze fannen. Et voilà, ech hu se erëm entdeckt. Ja, ech lafe jo. Déi hei Plaz ass zimlech eekleg op wann een op wann een op schwéier spillt, well hei ass wierklech net vill Deckung an se komme vun uewen, well da steet een och scho vläit. Ja voilà, voilà. Se komme schéiss vun uewen, schéiss vun hannen. Ja. Also schön ass eng vu vir. Der Helikopter hat dich entdeckt. Lauf! Ja, ja, schéiss du. Dat hei ass net de beschte Wee deen ech hei wielen. Oh nee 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 komm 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 lass. Du musst aus den Kanälen raus, Faith. In der Nähe gibt's einen Wartungszugang. Ich suche dir einen neuen Weg. So. Ja. Déi Plaz ass zimlech scheiss wann een op schwéier spillt. Do sinn ech 3 Schëss oder sou a sinn dout. Dat ass nawell nerveg. Ech fand éierlech gesot bëssen blöd awer och gemaach, datt ee just op schwéier déi rout Dénger nach gesäit, also d'Hinweiser, well ech mengen kee spillt e Spill, also normalerweis net, ech weess net, spillt d'Spill fir d'éischt op schwéier duerch, also sou de Point nach eppes. Oh, okay, war falsche Weg. War der falsche Schluss. Okay, machen wir lo Schluss für den zweiten Deel. Wir sehen uns am dritten Deel.